Este es el pozo nuevo que se acaba de hacer hace aproximadamente un mes o mes y medio. Se aprecia el sonido, el agua dentro. Creemos que es muy buena señal. Es agua cayendo dentro y al fondo el sonido de agua corriente. Y estas son mis perras, la pulga, la de atrás, y la chiqueada, la más grande, con los rollos de rastrojo para mis borregas, 120 rollos. Mi pequeño invernaderito, que ahora ya le quité las mallasombras del techo y laterales, con plantas de chile dentro. Apenas ayer dejó de llover, que estuvo lloviendo durante 4 días. En pleno invierno. Cebada en la parcela del fondo, la laguna.